selline vaade avaneb meile siis Ireena Viitamäe aknast, kes on meil Põlva maavalitsuse terviseedendaja. Tere, Ireena! Tere! Meil on olnud au olla sinu praktikandid. Ja meie viimasel päeval me siis oleme otsustanud, et Katariina küsib sinult paar küsimust, et me saaksime jagada sinu imelisi töökogemusi ka oma teiste kursuse kaaslastega. Nii. Jah, ja mina sooviksingi siis selle praktika saaga lõpetuseks küsida sinult kolm lihtsat küsimust. Ja võin ette öelda, et tema ei tea, et küsimus on, et see tuleb südamepõhjast. Kõik, mis sa ütled. Nii. Esimene küsimus siis, et mida tähendab terviseedendus sinu jaoks täna, sel päeval, kui sa siin tooli peal istud? Oh, jah. Mida tähendab minu jaoks terviseedendust just nüüd ja just praegu? Jah, kui sa oled juba töötanud sellel erialal, et tänasel päeval, mida see sinu jaoks tähendab? Mõne lausega. Kokkuvõtlikult. Praegu see tähendab minu jaoks üks oluline märksõna on koostöö. Koostöö, koostöö ja koostöö. Et üksi sa ei tee mitte midagi. Et sa ei vii ellu ühtegi riiklikud strateegiat, ei ühtegi tegevust, kui sa oled üksi, et koostöö erinevate ametkondade vahel. Et see on see võlusõna minu jaoks hästi oluline. Mm-hmm. Aga kas on midagi, mida sa selle ameti juures, on midagi, mis on sulle nagu uudsena tulnud või üllatusena tulnud, kui sa oled selle töö keskel olnud, et midagi, et oh, vau. Minu jaoks on see töö olnud üle üldse üks vau, üks meeletult vahva amet, just tänu sellele, et sa puutud kokku politseist, saab sinu väga suur sõber ja koostööpartner ja päästeametist, et tavaolukorras sa väga kui tahaks nendega kokku puutuda, aga siin saavad nemad sinu jaoks nagu ülioluliseks koostööpartneriks ja et tõesti see kogu see töö on olnud selline vau, ma olen näinud oma töös erinevaid huvitavaid lektoreid, kellega ma ei oleks elu siis uskud, et ma kokku puutun või kellele ma üldse nagu julgen helistada. Ja see on meeletult lahe töö, meeletult lahe eriala, et soovitad soojalt. Ja siis mõni soovitus äkki meile kui tulevastele terviseedendajatele? Oh, mida mina oskan soovitada? Olge paindlikud. Kõiges olge paindlikud. Nii palju kui on inimesi, nii palju on arvamusi. Et sina võid arvata, et sellele inimesele on just see asi nagu üli õige ja oluline, aga tema arvab hoopis teisiti. Et jätkugu sinul paindlikkust ja ka nii-öelda jätkugu sul julgust tunnistada, et sa ei ole kõik võimas. Sa võid küll midagi arvata, et nii on õige, aga sa ei tohi oma arvamust peale suruda kellelegi. Et olla paindlik, olla loov oma töös lähenemises, et ikkagi võib-olla väikeste nippidega oma asju niimoodi naljaga läbi suruda. Muidugi õige eesmärgi nimel ilmselgelt. Olge rõõmsad, olge avatud. Et siis tulevad need muud ametioskused nii kui nii. Positiivsus enda kõike. Just. Selge. Aga aitäh sulle. Aitäh teile, kadrukud.